بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Ibá uggwá Ibnu Majar hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, zattún kurbanir wasat óiye, zattún kurbanir wasat óiye, íbaye kurbani no goré dódde óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, فلا يقربن مصلانا. Híbaye manúic, e manúic íba zibáye kurbani no goré, híba idor mazé no aiccó. Kiyólla tuñí kurbani no goró dódde óile, kurbani no gorí faijjó dódde óile, idot ká foré, tuáñttú idot ai bekar, en hoitó sadde. Tóile fottek zonottún kurbani wajib óiye dódde óile, fottek zonottún kurbani gorá foribó. Tóile wajib hoóñtte bóde kurbani? Kurbani wajib óiye zattún 52.5 tula, 52 tula, ei 7.5 tula zodi cúna asé dódde óile, bos íbattún kurbani wajib óibo. Íba zasé bosór gura no foribó. Íba idor din bihínno dó, edún tiañr malek óiye otóba edún cúnar malek óiye, tóile zasé manúic íbattún kurbani wajib óibo. Giya rufa dódde óile 52.5 tula rufa. Edún tiañ óiye dódde óile, 52.5 tula rufar tiañ óiye dódde óile, bos manúic íbattún zasé kurbani wajib óibo, manúic íbattún kurbani gorá foribó. Tóile zasé hoggwá maincóttún 7.5 tula cúna nái. Toi baade bana adá tula cúna asé, toi ar hodún, ar kessú tiañ asé, en óile kiyólla, en óile rufar ikká zaibo goi, giya wa, mane sappa rufar ikká zaibo goi, 1 tula cúnar dam hodún aiccé, baade tiañ kessú asé, íin loi milai rufar tiañ 52.5 tular edún rufar tiañ óiye dódde óile, bos íbar uore kurbani wajib. Tóile Allah Robbul Alamine fottek zonore kurbani gorí gorí duniyattú zaibolla toufik dan gorouk. Ar kurbani hoó de yián zasé en ekkán jinis, Allar dil, Allaye zasé dilore try gorí saá de, añára hoi en tuáñr dilore ekká try gorí saá de no hoó né. Tóile dom diyore, rokto diyore, baade kurbani diyore Allah taalaye dil toula de bóle. Zará ei kurbani di fare, Allah taalaye tarare beca beci muhabbot gore. Allah Robbul Alamin fottek zonore ei kurbani gorí gorí duniyattú zaibolla toufik dan gorouk.